Татарстаныбызда химия һәм нефть химиясе сәнәгате үсеше алға киткән. Иң заманча химия предприятиеләре дә үзебездә урнашкан. Һәм инде әлбәттә шушы тармакта хезмәт куючы белгечләрне әзерләүче уку йортлары да республикабызда шактый. Исәнмесез, мөхтәрәм уенчылар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта 60 еллык тарихы булган дәүләт автономияле һөнәри белем бирү учреждениесе Владимир Петрович Лушников исемендәге Казан нефть һәм химия көллияте шәкертләре үзләре белән якыннан танышабыз. Беренче кунагыбыз органик матдәләрнең химик технологиясе бүлегеннән булачак технолог Румия Абдурақипова. Икенче уенчыбыз гамәли информатика бүлегеннән булачак программист Илнур Шәмсетдинов. Өченче уенчыбыз хокук һәм социаль тәэминатны оештыру бүлегеннән булачак юрист Илмира Исламова. Мөхтәрәм уенчылар, әлбәттә инде башваткыч уенын башлап җибәргәнче аның кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк булачак. Менә шушы экранга килеп чыга безнең шакмаклар. Менә бу шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Аңлавыгызча, сорауы миннән, әлбәттә инде җавабы сездән булачак. Җавапны яңгыратыр өчен өстәлдәге төймәләргә басырга кирәк булыр. Һәр бер дөрес җавапка 1 балл тапшырыла. Шунсын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәр бер уенчыбыз тапшырудан истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә менә шушы истәлекле, матур да зауыклы да бүләкләрне безгә Татарстан яңагасы телерадио компаниясе әзерләгән. Уеныбызның азагында иң күп балл җыйган уенчы башваткыч уенының җиңүче буларак таныла. Ә миндә әлбәттә җиңүчегә без тәкъдим итәчәкбез супер уен. Супер уенда катнашып, сорауга супер иттереп җавап яңгыратасыз икән, әлбәттә инде Татарстан яңагасы телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк менә шушы автомобиль сезнең якларга җилдереп кайтып китәчәк. Уйнабызны башлап җибәрәбез. Сулдан уңга икенче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк булачак. Өйрәтүче, укытучы, тагын бер сүзе бар, тагын ничек әйтергә мөмкин без, Румия? Остаз. Остаз һәм җавабы дөрес, беренче балл сезнеке. Сез әйткәнемчә, шәкертләр, студентлар менә шунысы кызыксындыра. Ни өчен нәкъ менә шушы уку йортын сайладыгыз? Мин үзем Ильян өлкәсеннән, шуннан да Чердаковый авылындан. Мин Казанга инде укырга килдем. Казан нефть һәм химия көллияте турында мин үземнең иптәш кызымнан белештем. Шуннан да инде органик матдәләрнең химик технологиясенә керергә булдым. Үзем дә мин мәктәптән бирле Казан шәһәрендә укырга теләгем бар иде. Шуннан да инде хыялым тормышка ашты. Электән балачактан кызыксыну булдымы? Бигрәк тә менә органик матдәләрнең химик технологиясе бүлеге дип шундый катлаулы исемнәр белән әйтеп үттегез. Мәктәптән инде мин химия дәресен нык ярата идем. Шуннан да инде шуны сайладым. Бу юнәлеш буенча китәсегез килде. Яры яхшы, Илнур. Сез кайсы яклардан? Мин үзем бик матур ямлы яклардан, Апас районы Карабат авылыдан булам. Шушы клиент турында ишеттем дусларымнан. Яшьләрчә кич белән чыктык, сөйләштек. Аннан соң 9-нчы классны тәмамлап, барып карарга булдым. Бардым, карадым, миңа бик ошады. Һәм дә инде бүгенге көнгә хәтле 3-нче курста гамәли информатик бүлегендә укыйм. Яхшы, Эльмира? Мин үзем Казанда тудым. Аннан соң мин гаиләм белән Яшел Үзән районы Ылы Күлбәш авылында яшәдем. Һәм Ылы Караужа авылы мәктәбендә белем алдым. 9-нчы сыйныфны тәмамлаганнан соң мин яңадан Казанга килдем. Һәм Лушников исемендәге Казан нефть һәм химия көллиятенә хокук һәм социаль тәэминатны оештыру белгечлегенә укырга кердем. Әлегесе вакытта мин 2-нче курста гел 5-ле билгеләренә генә укыйм. Нәрсә кызыксындырды сезне бу көллияттә? Әлеге көллият турында абыйдан белдем. Минем абый үткән елны әлеге көллиятны тәмамлап чыгып китте. Әлеге көллиятның бик күп исемлекләре бар, миңа шунысы ошады. Әйтик, нинди өстенлек? Бердәм дәүләт имтиханыннан һәм ЕГЭ-сыз аттестатның уртача баллар рейтингы базасында укырга кереп була.
Хәм егетләр өчен шунысы оңайлы, хәрби хезмәттән кичектереп тору каралган. Менә бит. Шулай ук бюджет урыннары күп. Клиентны тамамлаганнан соң, тагын КНИТУ югары уку йортына да кереп була. Егесез. Укуларыгызны матурлыгына дәвам итеп, зур специалистлар булып чыгарга насып булсын өзегезгә. Чираттагы сорау үстән аска, беренче сан 4 хәреф. Нинди элемент җитешмәгәндә кариес башлана? Эльмира. Фтор. Фтор булмаганда кариес башлана, дөрес. Бер бал сезнеке. Бер литр суда кимендә 0,8, 1,2 миллиграмм булырга тиеш дип исәпләнә. Шуннан ким булган урыннарда кариес башланырга мөмкин. Чираттагы сорау өстән аска, 3-нче сан, 5 хәреф. Татарстанның нефит башкаласы. Кайсы шәһәр турында сүз бара, Румия? Әлмәт. Әлмәт шәһәре турында сүз бара, әлбәттә. Һәм җавап дөрес бер бал. Нефит дип сөйләшәбез. Мәсәлән, минем су дигәч, суны тотып карыялам, аны күргәнем бар. Нефитне бер дә күргән юк. Сезнең үзегезнең нефит күргәнегез бармы? Юк. Ниндирәк була ул? Нефит инде ул аны үзенә кара дип әйтәләр. Ләкин үзе инде ул Көрән төстә. Көрән төстә, әйе. Ул инде май булачак. Аның шул составында инде азот һәм сера бар. Шуңа күрә ул исле. Бик исле, шундый исе бар, әйе. Нефть инде шул Әлмәт шәһәрендә табыла дип әйтсәң була. Анда 56 филиал бар. Иң танылган филиалның ул Татнефть компаниясе. Шуңа да ул инде бөтен Татарстан буенча таралган. Менә чыннан да нефтне кара алтын диләр бит инде, дейме? Минем сары алтынны тотып караган бар. Менә кара алтынны бер тотып карыйсы килә. Йә Әлмәткә барам, йә сезнең көлләткә килеп китәм инде. Чираттагы сорау сулдан уңга 5-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Танылган татар галиме, күренекле химик. Кем турында сүз бара, Илмира? Камай. Камай турында сүз бара, әлбәттә. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Гыйлем Камай турында сүз бара, 1931 елда татарлардан беренче булып Казан дәүләт университетының химия профессоры исемен ала. Менә сез үзегез дә бит инде гел профессорлар сыман укып кына утырмый торгансыздыр, әйме? Буш вакытларыгыз калгалыймы? Бу буш вакытларда ниләр белән шөгыльләнергә яратасыз? Барыбер дә уку йортларында ниндидер түгәрәкләр эшли торгандыр инде, шушы түгәрәкләргә йөрисездер бәлки? Буш вакытта мин китаплар укырга яратам. Нинди китаплар укыйсың? Мәсәлән, әлегесе вакытта мин Дамир Гыснетдиннең «Уҗыра буйлап» дигән повестен укыйм. Анда ул ил буенча сәяхәт итә, һәм әлеге сәяхәттә татар кешеләренең элек һәм хәзер нәрсә күргәннәрен тасвирлый. Миңа ул повест шуның белән ошады. Шулай ук мин шигырьләр укырга яратам. Кем шигырьләре күңелеңә якын? Мәсәлән, Фаил Шафигуллинның, ул үземнең якташым булганга күрә инде. Аның бер шигырында сөйләп китәсем килә. Ой, менә мысы бирәк тәйбәт булыр. Рәхим итә дә Әлмира. Бер ул исе килә айга карап, сахрадагы ялгыз бүредәй. Улап булмый, оят, яхшы түгел, яхшы түгел, кешеләр күрерләр. Бер ел исе килә бушанганчы, сагыш белән тулы күңелләр. Елап булмый, оят, яхшы түгел, яхшы түгел, кешеләр күрерләр. Бер янасы килә кочагыңда, әүрелгән чулы күмергә. Янып булмый. Оят, яхшы түгел, яхшы түгел, кешеләр күрерләр. Улык, йылык, яныйк, дөнья фаны, кемдә кемнең нинди эше бар? Юк, кирәкми, түзик, түзик әле, түзик әле, без бит кешеләр. Афарин, Милмира! Бик зур рәхмәт шундый матур эчтәлекле шигырың өчен, һәм әлбәттә бу шигыр өчен бер балны тапшырабыз үзеңә. Жігітлер, қыздар, сіздің білінде сөйеші кенде шушы темаларына нелер біле шығылынасыз бұш вақытларда? Бұш вақытларда мен өзім бек тігі спортивный кіші болырақ, спортмен шығылынарға айратам. Нинди спорт түрін өз ейтесің, Елнор? Көбірек тә волейбол ойнарға айратам. О, шоңа көрі бойын шул шақлы өскен, юққа ғана түгіл әлбәттә? Біраз-біраз ойнаштырға алайын, баскетболында, футболында. Аллаға шүкір, біздің клиенті бізде
спорт белән шөгыльләнер өчен бөтен бер кор алган. Бөтен шартлар тудырылган. Тудырылган. Аның өчен дә бик зур рәхмәт әйтәсез килә безнең клиент тәкшене Шәмсетдинов Илдар Гилязетдин улына. Румия, сез нәрсә белән кызыксынасыз? Мин буш вакытларымда инде җырларга ятам. Шуннан да инде мин безнең клиенттәге җыр түгәрәгенә йөрим. Менә бит. Әйе, җырдан соң тагын мин буш вакытларымда шигырьләр язам. Иҗат иткән берәр шигырьңне сөйләп китмәсең икән? Әйе, сөйлим. Әйдәле. Көз тұтынғаш, яуа яфрак. Арада бір қызылы, шул қызыл яфрак шекілі. Үшасым келейді. Яфраклар яуа, тұқтамый. Күңілі бір жүргіті. Тұрмыш кібік үшалар бейд. Қорап әлгірәлмемді. Ятам алар арасына. Қарым көп мі түшкенін. Түшкен яфрак, кері үшмас. Ғымрілер ұзар әлі. Менә бит җигитләр, кызлар гел укып кына калмыйлар, төрле-төрле спорт түгәрәкләре, төрле-төрле иҗади түгәрәкләрдә дә үзләрен сыныйлар. Кызлар, җигитләр, тукталмагыз. Алга таба да шушы кызыксынуларыгыз гел артып һәм байып кына торсын. Чираттагы сорау Сулданунга, 12-нче сан, 5 хәреф. Элек бу кешеләр дин мәсьәләләре буенча да, гаилә, никах, мирас билгеле күләмдә җинаят эшләре буенча да карар кабул иткәннәр, хөкем чыгаручы, хөкем итүче. Бер сүз белән атала ул Илмира? Казый. Казый дип атала ул, һәм бу дөрес бер бал үзеңә. Үстән аска, 4-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Химик эшләр өчен кулланыла торган озын муенлы пыяла савыт, Румия. Колба. Колба, җавабы дөрес. Парт артында утырып укып бер хәл. Барыбер дә химия булгач ниндидер лабораторик эшләр башкарасыз? Лабораториялар бар, бер генә түгел, икәү. Ул аналитик һәм физик химия анализлау буенча лаборатория. Шунда инде күбесе җиһазлар бар, анда инде ул шул колбалар, төрле үлчәүләр бар. Шунда без төрле утвар ясыйбыз. Шуннан да инде безнең химия буенча гына түгел, инде менә монтажникка булса, аларның да үзләренең шундый лабораториялары бар. Шунда инде төрле станоклар бар, һәм аларның үз эше өчен барлык җиһазлар да. Барлык җиһазлар бар, әйе. Җитәрлек ярар, димәк, бар нәрсәгә дә җиһазлар җиткән, бар юнәлештә дә рәхәтләнеп, кызыксын, рәхәтләнеп куллан, һәм рәхәтләнеп укы гына. Сираттагы сорауны яңгыратам. Сулданунга, 6-нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз. Көл суы. Румия? Сілте. Сілте дип атала ул. Җавап дөрес, бер бал сезгә. Сираттагы сорауны яңгыратам. Өстән аска, 9-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк булачак. Үлчәү. Тагын ничек әйтергә мөмкин? Илнур? Бизмен. Бизмен бу, әлбәттә, дөрес бер бал үзеңә. Үлчәү шуннан да бик кирәкле җиһаз. Менә сезнең эшчәнлектә нәрсәгә кирәк бу үлчәү? Гомумән кулланыламы? Бизмен кирәк җиһазмы ул? Безнең химиядә булган шәй инде, бизменнең кулланау безнең опытларда, шуннан да тәҗрибәләрдә. Тәҗрибәләрдә, әйе. Шунда инде аның төрле-төрләре бар. Аның механические бар, аналитические бар, үзенең төгәллеге белән. Үлчи торган. Үлчи торган, әйе. Без үткән атнаны Марина Николаевна җитәкчелегендә Татарстан Республикасы Конституция судына барганык, анда фемида статуэткасын күрдек. Фемида ул гадел хөкем итү символы булып тора. Аның төп атрибутлары бар. Ул сул кулында үлчәүләр тоткан, ә уң кулында аның кылыч һәм аның күзләре бәйләүч белән бәйләнгән. Үлчәү дигәндән, бизмен дигәндән һәм дә гороскоп, бөтен без беләбез, гороскопта. Әйе. Гороскопта да шундый йолдызлык бар. Йолдызлык бар. Висы. Әйе, үлчәү. Ә син үзең кайсы йолдызлык билгесендә соң? Мин үзем Арслан йолдызлыгыннан булам. Хәтта белгәч әйтеп китергә булдым инде. Ярар, бигрәк тә әйбәт. Менә мин үзем Кушкар йолдызлыгында кызлар, ә сез? Ул андый мондый үлчәү түгелме берәрегез?
Балык йылдызлығы һәм Румия? Суқияр. Суқияр йылдызлығында. Менә сезне белмим, сезнең йылдызлыкларны. Гадәттә мин үзем кушкар булгач, менә күзләрем янып тора инде күчтәнәчләр күрүгә. Менә бу күчтәнәчләр башваткыч тапшыруна дип килгәндер инде, әйме? Пирогларны без Илмира белән бергә пешереп килдек. Икегезме? Әйе. Һәм инде аларның эшлеге төрле. Так. Әйтик, менә синең яндагысы нинди эшлек белән? Усы алма белән. Алма белән. Яхшы. Илмира, сезнең яндагысы? Монысы күрәге белән. Күрәге белән. Ай-ай-ай-ай. Ярар, яхшы буларын белдек. Ә менә монда ниндидер каләм, ниндидер тартма дип әйтимме соң, моның турында да бер сөйләп үтегез инде. Әйе. Ансы сезге, сезнең студиягә безнең клиенттен истәлекке. Истәлекле була һәм бик матур гына календарьларда күреп торам әле шулай бит. Башваткыч тапшыру күчтәнәч белән килүчеләргә үзе дә күчтәнәч тапшыра бит. Шуңа күрә һәр берегезгә дә бер шәр бал тапшырып үтәбез. Ойыныбыз алға таба дәвам итә. Сулдан уңға 17-нче сан 3 хәреф. Бер нишәсен бергә ялгап, нефть скважинасына төшерелә торган озын торба. Рәт. Илмира рәткә ашаган. Ул рәт булса менә булай тезелеп киткән сыман була инде, әйме? Ә менә шулай озынча матур иттереп басып торган теге әдәби әсәрләрдә дә әйтәләр бит әле. Ул менә шуның сыман басып торадыр диләр. Төз басып торучыга. Илнур? Шәм. Шәм бу, дөрес әлбәттә. Җавап дөрес бер бал сиңа. Практикаларыгыз кайда уза сезнең? Практика оргсинтезда үтә. Ләкин инде мөмкинчелек бар. Клиентны тәмамлагач, шунда эшкә керергә була. Хәтта шундый мөмкинчелек бар имә? Эшкә урнаштыру мөмкинчелеге. Яхшы. Шунда инде бөтен безнең шул практикалар уза. Ләкин инде шул практика алынандан безнең клиентта да шул лабораторияларда бөтен җиһазлар бар, шуның белән үткәреп була шул практиканы. Шул практиканы имә? Безнең практика пенсионный фондларда һәм соцзащиталарда уза. Сез шунда үткәрәсез. Ага, Илнур, сезнеке ничә кирәк? Безнеке инде бик катлаулы түгел әлегедә баягы, безнекеләр дәрестә дә үтергә мөмкин, чөнки Румия әйтеп китте, һәрбер кабинетта һәрбер кабинетлар җиһазландырылган. Җиһазландырылган оборудование бар. Шулай ук та безнең гамәри информатик эшендә бар. Моның өчен инде күбрәк компьютер шулай бит кирәк. Күбрәк компьютер, әйе, дәресләрдә керәбез, программалар язабыз, шулай итеп. Практикада сиңа тенәбер шунда. Алга таба шушы практикаларның тәмен татырга насыйп булсын сезгә дә, уңышлар гына телибез. Чираттагы сорау Сулдан уңга, 16-нче сан, 3 хәреф. Ягулыкның бер төре. Нинди ягулык турында сүз бара, Илмира? Газ. Шыннан да шулай, газ турында сүз бара, җавап дөрес бер бал. Кызлар, егетләр, матур иттереп кенә әңгәмә корабыз, җайлап кына сөйләшәбез, һәм инде башваткыч тапшыруның шул арада яртысын чишеп тә чыкканбыз сезнең белән. Һәм инде әлбәттә кайсы уенчының әлегә күпме бал җыйганын игълан итәр вакыт. Кызларга юл биргә үләдә ахырсы 3 бал иясе Илнур Шәмсетдинов. 5 бал белән Румия Абдурахипова. Әлегә 6 бал иясе Илмира Исламова. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген безнең тапшыруда кунакта Дәүләт автономияле һөнәри белем бирү учреждениесе Владимир Петрович Лушников исемендәге Казан нефть һәм химия көллиятенең укыту тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Алсу Мөнир кызы Вәлиуллина һәм татар теле әдәбияты укытучысы Гөлчәчәк Мөхтәр кызы Габдуллина үзләрен мәйданыбызга чакырып алыйк. Быел бездә юбилей, көллиятебезгә 60 ел. Бу уку йорты 1961 елны органик синтез оешмасына эшчеләр әзерләү буенча махсус һөнәри урта йорты шикелле оештырыла. Инде күп еллар көллиятебез Россиянең E100 иң яхшы һөнәри уку йортлары конкурсы лауреаты булып тора. Студентларыбыз үзләренең осталыкларын WorldSkills ярышында югары дәрәҗәләргә ирешеп дәлилләп торалар. Уку шартларыбыз да бик яхшы. Моның өчен җитәкчебез Шәмсетдинов Илдар Гыләҗетдин улы бер дә кешен кызганмый. Һәр яңалыкны уку
тәрбие ішіне кіртіп бара. Клиетебіз Қазан Арксинтез ұйышмасы білен тығыз ілімтеді тұра. Олар білен, біздің білен енешедегіне орнашқан, шуңа көрет студентларыбыз практиканы шуында өтелер. Клиеттен ирақ түгіл тулай тұрақта бар. Оқу үшін, шет жерлерден келген студентларға еші үшін, бізде шортлар бек яқшы. Рахмет. Татар тілі һәм әдебиеті оқытушысы боларак, мен шуны әйтәсем килә. Көлиәтебездә татар теленә игътибар бик зур. Кабинет исемнәре дә ике телдә бирелгән, хәтта дәрескә чакыручы кыңгырау да ике телдәге җыр белән яңгырый. Көлиәтебезгә читтән килеп укучы студентларыбыз да күп. Кыргызстан, Үзбәкстан, Азербайҗан, Алжир, Сирия, хәтта Гыйрактан килеп укучы студентларыбыз да бар. Олар менен нишектер татар тілін айрыша бір қызықсыну білен үйренелер. 2021 жыл біздің Татарстан Республикабызда туған тілдер хәм халықлар бірдемлігі елі деп иғлан етілді. Шуңға да татар тілінде бик көп шаралар өткерілі. Клиет білен ғана шекленіп қалмайбыз. Республика бойынша өткерілген барлық шараларда да қатнашып барыға тырышабыз. Мәселен, Минзеледе өткен әдеби табышмақ бәйгесендә без беренче урынны алдык. Муса Җәлил конференциясендә катнашып, урыннар, номинацияларга ирештек. Һәм әле менә яңа гына булып үткән Орша педагогия киллиятендә үткәрелгән Татар кызы 2021 бәйгесендә безнең кызыбыз, уңган кызыбыз, булган кызыбыз Румиябез сөйкемле кыз номинациясенә иреште. Дәүләт теле булган татар теле безнең киләчәге якты, матур булсын иде. Һәм инде менә безнең кызларыбыз шушындай матур күчтәнешкә торт биреп җибәрделәр. Рәхим итеп алыгыз. Алкышлап торыгыз кызлар, күчтәнешне үзем кабул итеп алам. Рәхмәт. Мөхтәрәм кызлар, җигитләр, рәхмәт сезгә, рәхмәт көллиәткә, рәхмәт җитәкчеләргә. Менә шушындай тәмле тортлар да пешерә белгән, шундый уңган булган кызларыбыз бар. Хөрмәтле уенчыларыбыз, уеныбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорауга тукталыйк. Өстән аска 8-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Ак кургаш һәм кара кургашның гомуми уртак атамасы. Ул бит юкка гына башваткыч дип аталмый, шулай бит. Кайбер башваткычлар шундый булып чыга ки, хәтта соравында җавабы да яңгырап куярга мөмкин. Илнур, кургаш. Кургаш, әлбәттә. Җавабы дөрес, бер бал. Кызлар, егетләр, менә хәтта химик терминнарның татарча әйтелешен яхшы беләсез дигәнрәк фикер туып тора үземдә. Татар телен бик яхшы өйрәтәләр ахырсы үзегездә. Әйе, татар теленә безнең клиенттә бик игътибар бирелгән. Хәтта клиенткә кергәндә дә ишек тамгаларына кабинетларның русча әйтелеше һәм ничек татарча әйтелеше язылган. Укытучыларыбыз да үзләренең эшләренең осталары. Татар теленә килгәндә, татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гөлчәчәк Мухтаровна безне төрле музейларга йөртә. Мәсәлән, без Каюм Насыриның Казандагы һәм Яшел Үзән районының Югары Шырдан авылындагы музеена алып барды. Каюм Насыриның үз кулы белән эшләнгән глобусы һәм календаре бар икәнен белдек. Менә музейга бармасагыз, каян беләдегез, әләйме? Яхшы. Концертлар нинди телдә, шаралар нинди телдә үтә? Безнең концертлар инде концертларда татар телендә дә җырлар бар. Мин инде җыр түгәрәгенә йөргәч, тән инде үземнең мәктәптә татар теле укытылмады минеке. Ләкин инде клиятка килгәч, татар теле укугач инде менә беренче курслардан ук мин бик кызыксындым. Шуннан да концертларда да инде татар җырларын җырлыйм. Әмма инде бәйге конкурсларда җиңүләр яулап кайтабыз. Әйе, менә татар кызы бәйгесе турында да сүз чыккан иде, ул бәйге турында да сөйләп үтәле. Шул бәйгегә инде безнең Гөлчәчәк апа Мөхтәр кызы мине катнаштырырга чакырды дип әйтсәм дә була. Мин инде шуңардан бик аптырап калдым башта. Аннарысы инде үз-үземне кулга алып, шулай алга гына барырга дип, шулай бардык та инде и шул номинацияга лайык булдым.
Мене бик жырларга яратам дедим, татарша жырлыйм дедим, бірер жырыңны бізге бөлек етерсің бит енді бүгін? Эйе. Эйде рахим етәлі майданыбызға. Шишмеген суға келгенде жилікіне күнгелім. Сені көресілеріме бұған екен келуім. Шишме біздің юлары тау тирекілі бұрмалы. Үстіріпле сөйдір ашу, аяндыр ода кейдір ашу. Эх бұй шишме бұйлары, шишме біздің юлары тау тирекілі бұрмалы. Үстіріпле сөйдір ашу, аяндыр ода кейдір ашу. Эх бұй шишме бұйлары. Кішлеп жеткенде сөйлемем тек сырларымды сені ғана сөйсем де шишме біздің юлары тау тирекілі бұрмалы үстіріпле сөйдір ашу аяндыр ода кейдір ашу эх бұй шишме бұйлары шишме біздің юлары тау тирекілі бұрмалы үстіріпле сөйдір ашу аяндыр ода кейдір ашу Эх, бұл шишме бұйлары. Күз алмай екен күңелер сені көрмей ешеуге. Шишмелерге келген бұлам сулар керек мәседі. Шишме біздің юлары тау тирекілі бұрмалы. Эстіріпле сөйдір ашу, яндыр ода кейдір ашу. Эх, бұл шишме бұйлары. Шишме біздің юлары тау тирекілі бұрмалы. Эстіріпле сөйдір ашу, яндыр ода кейдір ашу. Эх, бұл шишме бұйлары. Афарин! Эх, мене шушы мезгілді шишме бойларын бір әйләні бүткенде кебік болдым. Румия, бүгіз рахмат сенға шушыма торжырым үшін. Хәм әлбәтті сенға бір балыны тапшырып өтәбіз. Сұлдануңға, 11-ші сан, 5 қарып. Өзі химик элемент, керфек қош бұяуыда. Нәрсе боларға мүмкін бұ? Күміш сыман, Оксал уалушан металл. Менделеев таблицасының 5-ші период, 15-ші түркім элементі. Тәртіп номері 51, Илмира. Сүрме? Неге қышқырып айтмейсің аны? Сүрме ол дұрыстан да шулай. Қышқырып айт бұ? Сүрме. Сүрме ғам бір бал. Элегіліктен татар қызлары сүрме салып, мотор етіп бізеніп ергенлер, шылай бетеме. Қазірге қызлар да, сіздің сыман шиберлер, сылулар, шоңа көрегіл шоңдай болып қалығыз. Қызлар жігітлер, шоңсын айтып бетерек керек, башуатқыш ойынында ғадәтті бір ауыр сұрау қолланыла. Міне шушы ауыр сұрауға біз сіздің білен келіп жеттік. Ауыр сұрауының жауабын білген ойыншыбыз 2 бал иесі болашақ. Үстер асқа, 7-ші сан 6 қарифтан тұрған сөз. Бұ элементіні татаршаға тәржіме етірге керек. Водород. Водород сөзі татарша нишік отала икен. Румия? Су туаш. Су... Туаш. Яқын, шул шақлы яқын сен. Су туар. Су туар. Илнур, жауабы дұрыс әлбәтті. Ләкин мен ұладым да... Бұ жауапның башын Румия айтты бетінді. Сен енді айтып тәмамлап қана бітірдің. Әгер дәрсен қоршы болмасаң, джентльменнарша біз қыланық тайынды, бұ екі балыны орталайға бөліп, бірсін өзіңе қалдыр, бірсін Румияға тапшырық, сен қоршы түгілдір. Сен қоршы түгілдір. Әгер шыңа көрі, екі кезге де бір шәр бал деп тапшырамыз.
Чираттағы сұрау Сұлтанунға 10-ші сан 5 қарифтан тұрған сөз, Ғабдулла Туқай шиғырында бір сөз түшіп қалған, шушы сөзіне табырға керек. Шул вақытта мен қолыма нәрсе олам? Румия? Китап. Китап олам. Жауап дұрыс! Әлбетті айды мінамында Илмир айтып ұзған еді, китаплар оқырға ұратам деп. Қызлар егеттілер, Румия, Илнор, сіз өзіңіз китаплар оқыштырға алысы мұғым мен? Әйе, мен енді оқиым, көбірек рус тілінде. Ә, нешіліп татар тілінде оқымайсаң? Білмейм, мен енді мәктепте татар тілін оқылмаған, оқытылмаған, шыма көре енді кілетке келіп, көбірек енді әлі қазірген әміне шигірлер білен, жырлар білен, келешекте енді китаплар оқырға да, шынды тілеген бар енді бар. Олға табада, татар китаплары оқырға тілеге болған күшіде зұр үміт деген сөзінде ол. Мені шигір қойсырақ мезгілді туа ол, неше керек туа ол. Шақса мен өзім шигір язып қараған күші төгілмін. Мені түн ұртасында туам ол, ерте білен чай ішіп отырғанда ма, ұйқыға ұйтқашма, дәріс әзірлеп отырғанда ма, практика ұзғанда ма, ол бет қар кімінің түрлі ша боларға мүмкендір. Сенекен іші керек болып шыға ол мені шылай? Мен енді шығырларыны көбірек табиғатқа қарап язам. Демек табиғатке ерігі шыққан уақытта? Әйе. Ял уақытында деп етек? Ял уақытында, әйе, шында шақ язам. Енді бір өзім кіші болмағандағына, бүлмәді бір өзім болғандағына, шуай ілхам келіп кетеді, шуай язып кетем мен аны. Шуай болып шыға нешіктір ол. Язған шығырларың көп мейінде бүгін? 10-15 шығырым бар. Татарша яз әлі. Татарша шығырлар ішітесі келе сенің жатыңнан. Әрі рахмет. Сұлтанунға 15-ші сан, 3 қариф. Шылайық, Ғабдулла Туқай шиғырындағы түшіп қалған тағын бір сөзі табырға керек болыр. Мен язам. Шында көрем, лампым ішінде нәрсәдір кеме. Олда қағазге ташылар, көңіліме ойлар сыйми. Нәрсе болырға мүмкін бұл? Май түгілме? Илмира, нәрсе дейдің? Май түгілме? Нешіліп сен менен түгілме деп сұрайсың ола? Мында бит сұрауыны мен яңғыратам, сен жауап қына береге тиеш. Бұл жауап май қам әлбәтті бұ дұрыс. Керосинны ғадәтті лампы май деп еткен арғым мән? Сіздің лампы көргеніңіз бар ма? Керосин көргеніңіз бар ма, жоқ ма? Әйе бар. Әйе көргеніңіз бар. Үйіні яқтырту үшін мен шушы лампыны қолына тұрған болғанлар. Хәм мен шушында керосинны сола тұрған болғанлар. Мен бұ лампы майы деп отала тұрған болған. Кімнер білмеген, істе қолдырғыз. Әнәкта шушы мезгілді біз башбатқышыны олға таба дауам етебіз. Үстен осқа 13-ші сан, 4 қариф. Есімі керек, мәғрифәтші татар ғалимі. Педагог өзі, бұ есімді біз бүгін тілге алдық. Қайым. Қайым Насыри тұрында сұбыр әлбәт тәдіріс, Илмира. Шылай ғынды шираттағы сұрауға тұқталырбыз, зегітлер қыздар, Сұлтанунға 18-ші сан, 5 қариф, фән тармағы. Нинди фән боларға мүмкін бұл? Илмира. Химия. Химия күлігетінде оқисыз. Бір бал. Нинди фәннерге яратып ерейсіз өзігіз? Қойсы фәннеріні көбірек өзітесіз? Қойсын ұқырға бүтінлейді ұшамай? Міне бұ фән нәрсеге керек болды екен бұ бізнің өнерді деп, шоңдай суқыраны бұтырған шақларығыз болмай ма? Мен енді өзім шынанда химия фәнін яратам. Анарасын енді тарих фәнерін фән. Татар тілін бік тәйінді яратам. Бізнің ұқытушылар да бік яқшы етіп аңлаталар. Хәр бірісі де зұр білімлік шілер. Енді шыңа бік ұшы ұқырға шоу келетті. Яқшы. Илнор, сен енді аңлауымша физкультуры дәрісін бік яратасын? Әйе, бік яратам. Ұқытушылар біз өздерінің фән ұсталары. Шылай ұқ рус тілі болса да, татар тілі болса да, физкультуры болса да, Барсыда? Барсыда бек әйбет. Илмира, сіз қайсы фәннәрін өзітесіз? Мен ингіліс тілі үші. Ооо. Хәмінде өзім юрист
білгішілігіне ұқығанға көре, мен гражданский процесс, конституционное право шуының көбік фәннәрі шығы. Шушы, өзіңнің хүнәрің бойынша болған фәннәріні сен көбірек өзәштірге тұрышасаң, бұ фәннәріні көбірек ұқыра тұрышасаң, әм шына да яратып ұқығандыған сезіліп тұра, бік дұлқынланып, өздәріңдә ұшқыннар янып тұра шошының тұрында. Сөйлегендә, яра қызар егітлер, неші кіне болмасын, бар фәннәрін дайратып ұғырған асып болсын, қам шошы фәннәр ердәміндә зор білгішілер болып шығарға ясын сізге. Шыраттағы сұрауға тұқталық, Сұлданунға 19-шы сан 5 қарафтан тұрған сөз. Бұл сөздің татаршасы керек. Закон. Румия. Қанун. Бұл жауап дұрыс әлбәтті. Бір бал сізге. Менің әлбәтті бұл шырақта сұрауға жауапны Эльмирадан көткен едім. Шынки закон, қанун юнәліші бұйынша ұл. Білім ала, мұна Эльмира айтәлі, ненде законнар кіртірейін шақсан өзің? Мұна бұл закон бір не сәбәді әрамай. Мұна шушынды закон керек. Деген ойларың бар ма? Бірер кіртәсі келген законы тұрында бөлішәлі біздің білән. Мені шәқсән, мен болсам, башуатқыш тапшыруын отынаға үш тапқыр шығарыр едім. Мені мәселен. Мен көбірек татар тіліне қаратылған қанунлар кіртір едім. Так, нендей қанунлар ол? Аха. Мәселен, татар тілін бетінде қазір көпкіне мектеплерде экзаменін бітірділер. Мені бітірмесейім, қалдырмайды. Демек, татар тілі бойынша оқу-оқытуыны сен тағында кәмелләштірер едің. Сені депутат етіп сайларға керек. Сеннен жүнлі законнар шығар ол. Яра, нешек кіне болмасын, мені шушы білгіштікні өзіңде болдырғаннан соң, татар тіліне бік файдалы законнар күтіп қалабыз сеннен, Эльмира сеннен күтеміз. Шераттағы сұрау, үстен асқа 14-ші сан 4 қарыф. Темір елні тағын ненде ел деп ерткенлер? Илнур? Шуен. Шуен ел деп ерткенлер әне. Бұл жауап дұрыс! Илнур, әлбәтті, бұл шырақта сен жауабын білмей, болдыра алмайды рейін. Сен енді ұқырға темір ел транспортты біленді үргәлейсіңдір уақыт-уақыт. Шуен жол білен... Әйтіп кеттім, Қоратун станциясынан келем Қазанға. Шуен ел білен келгенде, енді рельс тауышы бір ритмға салына бетендей ме? Шушы ритмны электріп алып, шуны бір күйге салып, жырлый-жырлый келесің енді Қазанға. Қойтқанда жырлар тағында дәртлілер әйінді, шынки үйге таба қойтасың бейді. Қойтқанда тағында маңлыра қайы. Тағы да дәртлі жырлар. Міне, бүгін енді сен Шуен ел білен келмен әсіндір башуатқыш тапшырына. Шулай да бірер жырыңны бізге бөлек етіп кетерсің деп ұшанабыз. Мен өзімде жырлар ем, бүгін тамағам ауыртып тұрады. Камиля Аскарованы шақырабыз башуатқыш майданшығына. Камиля рахмет. Бала шақта үй артында үсе бірейді бала Қызлері жеткен сайын үшінші Баланы іске алам Бақшаларға егіріп шығам Әнке жиядыр балам Әші дия-дияңке Құланан балан қабам Бақшаларға егіріп шығам Әнке жиядыр балам Әші дия-дияңке Құланан балан қабам Қызлері жеткеш, тәлігеш, тәлгеш Қызарып үшкені балан Қатирелер болып балан Бала шақ ярында қалған Бақшаларға егіріп шығам Әнке жиядыр балан Әші дия-дияңке Құланан балан қабам Бақшаларға егіріп шығам Әнке жиядыр балан Әші дия-дияңке
әнәлі балан қабан. Неше йылар ұзғанды, есімді әдәмі қаман. Мен татылысы бұлыған екен, әнкем қолынан балам. Бақшаларға егіріп шығам, әнкей жиядыр балам. Әші дие дие әнкем, қолынан балам қабам. Бақшаларға егіріп шығам, әнкей жиядыр балам. Әші дие дие әнкем, қолынан балам қабам. Әнкей жиядыр балам, әші дие дие әнкем, қолынан балам қабам. Бақшаларға егіріп шығам, әнкей жиядыр балам, әші дие дие әнкем, қолынан балам қабам. Әші дие дие әнкем, қолынан балам қабам. Камиляның шушы матур жыры Илнурдус сиңа бір бал алып келді. Бұл балны өзіңе тапшырып өтәбіз. Енді шушы жыр дұлқынларында шираттағы сұрауға көшейік. Үстен асқа 20-ші сан 4 қаріф ату құралларында қолланыла тұрған шартлағыш мәдді. Илнур? Дары. Дары, әмел дұрыс. Бір бал. Енді сіз іштіп тә білә тұрғансыздар, Қазанда дары зауыды да бар біздің, шылай бетеме? Яры яқшы. Қыздар еттілер, иқтибар етегіз, біз енді башуатқыш тапшыруының ақырғы сұрауына да келіп жеткен біз. Шаңа көрі ақырғы сұрауыны яңғыратам, жауабы сізден. Қайсығыз жауап яңғыратыр екен сұлдан оңға. 21-ші сан, жиде қаріф, синоним табара керек болыр, сынау, текшіру, тағын бір сөз. Тәжірибе. Тәжірибе, Илмира, жауап дұрыс, бұл балына мен сыйға тапшырам. Міне шушы жоғары нұқтада біз сіздің білім башуатқышты шешіп те бітірді қыздар жігіттер. Әменде қайсы ойыншыдан көп мы бал жиғанын иғлан етем. 8 бал иесі Илнур Шамсетдинов. Бүгінгі ойында 10 бал жиды Румия Абдурақипова. Әмінді бір бал үстінлік білен 11 бал иесі ойынымыздың жеңушісі Илмира Исламова. Қыздар егеттілер, башуатқыш тапшыруының ең рахат мезгілләрі келіп жетті. Ол да болса, бүләкділер тапшыру. Жоңа көрі мен сізіне бүләк кештесі әріна шақырып алам. Рәхім етігіз, Илнур айда. Илнур дос, біне шушы шарына сенің қолларға тапшырам да мен. Сен енді бұл шар ердемінде өзің ұшатып сайлап қойған бір бүләкін сайлап алашақсың. Шаған көрі әйдір әхемет оттырғышқа шарыны салып жиберді. Оттырып жибер. Нендей саң, нендей бүләк әкеліп түшар екен бұл шарыбыз. Қуа! Кетті шарыбыз. 8-ші саң! Елнұр мәне бір сұрау болған еді бизмен тұрында, өлшеу тұрында еме? Әлбәтті ашыл мезгілді сен енді үлдіз нөмәлерге де кіріп кеткен едің. Шылайда мені өзің өліп қойғаның ақырышы шушы бүлек мен әлекісі яқшы болыр едейп. Мені бұл бізменні Татарстан яңаға сәртелері өте кампания сәхен башуатқыш тапшыру есімінден сенің қолларға тапшырағыз. Рәхімет! Бек зұр рахмат. Бек зұр рахмат. Румия, келі әлімінде. Келі әлімінде шушы қызыл шарынды қошындан берлі сенің қорап тұра.
Эх, бұл шарына Роми аттырса, яқшы болыр едіп. Шыма көрі рәхмет әйді. Нинди бұляк күті әйкен сені? Шар мәріп кетті. Хәм ол бізнің келіп түші... Бір нәрседе ішлеп болмай, Ромия. Но, мінәбу елмайып тұратырған міндәріні сенің қолларға дешегенде тапшырып кетмеске мүмкін дей. Сен бетінде татар қызы бәйгісінің ең шекімлі қызы, шына көмелі шүші міндәршіктегі елмайып тұрған Смайлик шекілі гіл сүйкімлі бұл, гіл жылмайып тұр. Бұл бөләтіні сені тапшырып. Рахмет. Өзімнің Шырдақлы райондағы менің ішін қаушап тұрған кісілерге, әниетіме, әбі-бабайларыма, апаларыма, һәм һәр менің ішін қорап тұрған, шылай құлттып тұрған кісілерге рахмет. Илмира, сені деген шарны өзім аттырдым. Бөлегін сөйлеп алдым, шықтымда. Илмира, мені сенің де бүгін башуатқыш тапшырудың жеңушісі болдың. Шаңа көрі жеңуші боларақ, мен мені шошы өз пішіргішіні сенің қолларыңа тапшырып өтем. Алқышлар біле құтлық, Илмираны. Бұл әкін сенің қолларға тапшыруын тапшырдық, ләкін шолай да башуатқыш ойынының қағидалары бойынша мен сенің супер ойын тәғдім етерге тиешілі бетәлі. Супер ойын бұлайрақ болар. Мені шушы экранға келіп шығашақ біздің қабаттан шақмақлар. Шақмақларға бір мәкәл ешірілген. Мәкәлінің біргіне сөзі білгілі. Шушы білгілі сөз ердемінде бір минут ішінде, әгер де сен бұл мәкәліні тәғайын дұрыс айтып бересің екен, мені шушы өз пішіргіш, мені бұл үрияңы автомобилінің багажын екен дағы айтып кетеш әгенде. Әгер де сен шушы мәкәліні білі алмайсың екен, машина да бірі де қала, өз пішіргіш де башватқыш тапшырында қолашақ. Шыңа көрі сен енді супер ойында қатташырға тілейсің Татар тілінде мәкәлілер бе хисап, көп. Шуңа көреді мен мультивар көбіленгіне үйге қайтып кетем. Шуңнан да қолай болмас дейсің енді алайса? Ие. Ярар, әлбәтті, сенің иқтиярың біз қабыл етәбіз, әм жеңуші боларақ Илмираны барымызда қытлайыз. Татар халқында бетінде қысқалық тасталық тілер. Айым. Шуңа көреді мені барлық білген кішілерге, қам менің үшін жан атқан, Кішілерге де зұр рахметімді білдіресім келе, хәм барығызға да сәлем. Мұқтарам тамашашыларымыз бүгін башватқыш тапшыруында 60 жылық тарихы болған Дәулет автономиялы хүнәрі білім беру учреждениесі Владимир Петрович Лушников есіміндегі Қазан нефт һәм химия күллиеті шәкірттері қонақта болдылар. Оларға бар тек ұңғышыларғын әтіліп қолабыз. Хәм башватқыш тапшыруында келесі үшірашыларға қадар деп, сау болашабыз!